Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari Lima, 24 hari bulan 6, begulai enggau aku Embu Mawin. Kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke politik ti tegap beguna bendar ke pemansang rama enggau ekonomi menua, kelebih agi bekaul enggau meranak ke puku ari menua luar, laban enti nadai pengarap ati ngagai tangkup menua tu deka ngeruga orang ari menua luar ti deka meranak ke puku ba mayuh bengkah sektor. Iya madah enti nadai dana masuk ari menua luar ari pengawa nyual barang, gaya matawa menua mega deka susut ngujungka Malaysia enda ulih mansang sereta nyediaka pemansang sosioekonomi ti manah ngagai rakyat. Langkah yang sebenarnya begini, saya rasa ekonomi kita mesti berkembang dan juga kita tingkatkan ekspor kita supaya ada supply and demand on currency. Apabila mereka membeli barang kita, sudah tentu dia berkendakkan ringgit, pertukaran wang. Kalau pertukaran wang kita terkawal, bermakna nilai ringgit kita akan naik. Ini adalah basic lah, basic financial transaction kita, currency. Kalau itu berlaku, bermaknanya kalau mata wang nilai kita kuat, harga import akan murah. Tapi kalau kita tak ada ekspor, orang tak ada membeli wang kita, wang ringgit. Jadi there is no demand, definitely the value will be less. Premier masuk ke Jakut tu lebuh tik ngenang Jakut ansa ari sekeda orang di Semenanjung dekat ke pengawak berpilih diatur enggau lengkas dikena nubuh ke perintah ti tegap kena mutar ke inflasi. Ia madah hari bulan dur berjalai ke pengawak berpilih dekat berpanggai ba Menteri Besai. Ngenang menua Sarawak, ia percaya inflasi ti ditapi di serata dunia jam ke diatu ndak balat ngerugak menua tu kelebih lagi hari sukut batang pengawak ngau projek pemansang. Kebuah lay pihak laban Sarawak udah melabak ke empas hari pandemik COVID-19 ngau udah merambu langkas pemansang pasca COVID-19 2030. Yang mereka program ngau strategi ti udah ditusun benung diperjalai ke nyengkau mengulih ke baru hak Sarawak ti majak nadai ba sempekat Malaysia 1963 dikenang ulih ke dana menua kelimpah hari nambah ke agih belanja ba bajet ninting tahun ngau guna kontraktor penyelamat dikena nentu ke ekonomi menua terus diperjalai. Tajak pihak yang nemu Sarawak megak mengasai ke penanggul rega barang niki laban tebal lagi barang pemakai dibeli hari menua luar. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari masuk ke Jakut tu udah ti berjadi Masjid Darul Naim ba Kampung Lintang Kuching. Masjid ke digagak ngena ungkus 9 juta ringgitnya mungkur pengawak ngagak bangunan baru Masjid Darul Naim bandur ti bulih 1888 meter persegi. 28 buah ruang bilik ti serantak dipilih pakan dipilih enggau masuk program Munas ke Penyerantak Keluarga Malaysia BMTKM. Menteri Ba Upis Menteri Besar Ba Perkara Ekonomi Datuk Seri Mustapa Mohamed madah ke pakan antara 10 bengkah palan di Sarawak ke dipilih ndor berjalai ke program tu. Datuk Seri Mustapa madah ketuju program tu ianya nyapai tagak perintah ti dekat munas ke ruang bilik ke serantak di Malaysia lebuh datai ba tahun 2025. Ngenang projek mit ti dekat diberi ngagai ruang bilik ke dipilihnya, ia madah ke sidak berjalai ke atur ti adil, laban projeknya diberi nitiah ke pengerindu, pengelandia ngau ungkus siti-siti projeknya. Ba pakan antara projek ti dekat diberi ianya projek nanam sayur, sum ikan, ngagai sidak ke udah bisi pegong ikan ngau bantu ngagai orang dagang barang runcit. Fleksibilitinya mereka hendaklah berminat, ya. Yang pertama mereka harus ada asas, ya. Kalau petani, petani, kalau berniaga, berniaga. Itu asalnya, ya. Yang kedua mereka perlu berminat. Yang ketiga ada bantuan teknikal, pertanian, Unimas dan lain-lain. Itu antara keperluannya. Yang keempatnya kita ada pemantauan oleh ADO lah. Pukul rata tiap ikut penerima bantu dekat nerima 10,000 ringgit tangnya berpangai bak bangsa pengawat ti dipejalai ke penerima. Ia maksud kerja kutu bak program gerak mula program BMTKM ke diatur bak Dewan Masyarakat Pakan. Sama besi datai ianya Adun Pakan Tan Sri William Mawanikom ngau Kaban Parlimen Julau Derry Seng. Tabung Ekonomi Gagasan Anak Sarawak Tegas sudah diberi tanggung pengawak begulai ngau agensi ke dipegai Upis Menteri Sains, Teknologi ngau Inovasi MOSTI mantu ngemansang ke komuniti syarikat pemula di Sarawak hari sukut ngajar ngau sukung. Menteri Sains, Teknologi ngau Inovasi Datuk Seri Adham Baba Madah nyak siti hari atur ke cukup manah kena nentu ke syarikat pemula oleh dikemansang ngagai tikas antarabangsa. Ia mega madah ke inisiatif begulai ngau agensi ke bekaul ia nyedia ke loan ba peringkat tumbu ngau peringkat nangkan kenya nengah program loan startups agensi MOSTI. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita udah ti berjadi siri jelajah My Startup Roadshow di Kuching sehari tu tadi. Ia madah ke programnya diatur kena ngurang ke bida ke ditapi tebal lagi syarikat pemula di Malaysia. Ia mega bisi ngemata ke pengawak nyayan 6 bengkah MOU antara agensi MOSTI ngau agensi ke bekaul baka Tegas begulai ngau Cradle Fund Sendirian Berhad ti nyadi agensi loan MOSTI. Tuju bukai program My Startup ti ditumbuh ke bab bulan 2 tu kemari ianya negap ke ekosistem ngau komuniti syarikat pemula di Malaysia hari pengawak ngemansang ngerembai ngau cara timeruan pemansang kapasiti serta modal mensia. Sekedar pengawak ba program tu ianya pengawak beri lica pasal inisiatif MOSTI serta berandau betungak mua antara agensi loan, rakan strategik Ari Menua Tumpu ngau Ari Luar Sarawak. Sarawak udah nentu ke sekedar sub-sektor pemakai agro ti ulih dikemansang serta dikelaku jadi penyungkap pemansang agro ekspor. Menteri Bertanam Bertupi Moden ngau Pemansang Kanan Menua Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom Madah tu setipak ngau juluk ati Sarawak ti dekat jadi pengeksport bersih barang pemakai lebuh datai ba tahun 2030 nyenila. Ia madah empat bangsa utai tanam ianya nyiur, rian, nanas, ngau pisang udah dituku oleh dikemansang ke tujuh ekspor laban peminta dalam menua ngau dunia nyau majak nambah ari produknya. Tegalnya Perintah Sarawak bisi ati cakah ngau negap ke pemansang empat bangsa utai tanamnya di Sarawak. Ia madah strategi ngau inisiatif tim menyanagi dekat dikemansang kena nyedia ke tusun atur utai tanamnya ulih nyadi pemansut hasil ke baru di Sarawak serta mantu nambah ke penatai pemisi orang bumai berkebun. Datuk Seri Dr. Stephen Mansur Kejakutu bab pengawal alai berjadi program Agro Invest Sarawak di Kuching. Ia madah ke Sarawak menggak numpu ngagai pengawak bertanam bertupi kelebih lagi bab pengawak ngeluar ke sayur reti balat nerima peminta. Perintah nyediakan endur ngeluar ke barang pemakai ti disikap ngau perengka bertanam bertupi pintar baka Internet of Things. Ia madah lebih 100 ikar tanah ke endam bisi udah ditukuk di kemansang jadi Precision Farming Park lalu utai tanam ke dipilih ianya cabai, tomato, semangka mas ngau lia. Ngatur aum begulai ngau sidak ba peringkat baru sekali antara perkara ti dekat diperundiang ke lebuh tinggaga pemutus pasal peminta kaban politik ngati kediri tau ke ari parti bukai ti dekat masuk parti komponen gabungan Parti Sarawak GPS. Naib yang dipertua kanan Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah ke tu berguna benar laban sebenar tu politik sida hendak sepenemu ngau GPS. Tajak pihak yang madah ke bala tuai partinya dekat ngagak pemutus enti udah datai ba awak ke patut ianya setipak ngau atur demokrasi ti ndak nagang siku-siku orang ti minta masuk parti politik. Datuk Seri Dr. Stephen Mansur Jakoto ke dipinta ngenang peminta ari kaban Parlimen Puncak Borneo Datuk Willie Mongin ti dekat menggau pasuk parti PBB ngau kaban Parlimen Lubuk Antu juga Muyang ti dekat ngau masuk Parti Rakyat Sarawak. Yang madah tiap ikut kaban politik ti dekat masuk GPS patut seruran taluk ke parti ngau ngetan ke Sarawak laban GPS sudah boleh sukung ti kuat ari rakyat kenyawari GPS ditumbuh ke. Nebiak sekolah ti masuk lumba ngau main kenyau agi biak uliah ngada ke atlet ti berkualiti dudi arila. Kaban Kaunsil Negeri Adun Meluan Roland Duat Jubin Madah nebiak sekolah masuk lumba ngau main enam berguna benar dikena ada lebak ke bala nebiak ke alanya berguna ke fasiliti lumba ngau main ti manah serta latih ti meruan. Tegalnya Roland ngarap ke Perintah Sarawak ulih ngangkat ke pemana kompleks Sukan Julau nyengkau menambah ke penyampau pegung nyemerai ngau fasiliti ke bukai ngambil palanya ulih dikena ngau manah lagi. Lebih ramai murid sekolah melibatkan diri dalam bidang sukan. Ini satu rangsangan bagi murid sekolah kita terutama daerah Julau. Saya tahu Dewan Sukan ini belum lagi. lengkap sangat terutama dari segi facilities. Iya mansutka jaku tu lebuh ke ditanya pengarang berita ba sekula SK Saint Alphonsus Julau udah ti bejadi pusat sumber sekula nya ke udah diseruri. Berebak enggau nya, Kepala Pengajar sekula nya Zamirini Ruin madahka projek nyeruri pusat sumber nya deka meri penguntung ngagai nembiak ba sekula nya. Jadi dengan pembesaran pusat sumber yang ini kita harap lebih ramai lagi murid dapat menggunakan kemudahan. Dulu agi ari tu, Rolland mega bisi bejadi pekit lumba enggau main antara rumah sukan sekula nya ke diatur ba Kompleks Sukan Julau. Mayuh macham bansa dadah ke dipelaba berega RM122,310 udah dirampas ba operasi Tapis Khas ti dipejalaika pengelama 3 hari di Sarawak. Komisioner Polis Sarawak Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri madah ba operasi nya mega 369 iku orang ke beumur antara 16 nyentuk ke 64 taun udah ditangkap ba 30 bengkah palan ke diserbu. Seramai 369 lelaki dan 22 perempuan yang berusia di antara 16 hingga 64 tahun. Antara seksyen kesalahan yang terlibat itu seksyen 39B seramai 7 orang, seksyen 39A2 seramai 4 orang, seksyen 39A1 seramai 19 orang, seksyen 12-2 seramai 68 orang, seksyen 6 Akta Dadah Bahaya seramai 3 orang, seksyen 15-1A 278 orang, seksyen 31 LLPK seramai 7 orang. Dan daripada tangkapan ini, ada di antara individu yang tertangkap melakukan lebih daripada satu kesalahan. Iya mansutka jaku tu ba aum pengarang berita Ops Tapis Upis Pemansik Penyalah Narkotik ba Induk Upis Polis Kontijen Sarawak di Kuching. Iya madah 7 ikut tokan dadah ditan nitihka Seksyen 3(1) Akta Dadah Berbahaya 1985 lalu 7 ikut agi ditan nitihka Seksyen 39C Akta Dadah Berbahaya 1952. Lebuh ti nyerbu pot dadah nyengkaum ba ladang enggau PPR mayuh macam dadah dirampas ianya 337.21 gram syabu, 13 gram ganja, 1611.03 gram jus ketamin, 500 igi pil ekstasi enggau 315 gram pil Erimin 5. Sama dirampas sebuah kereta enggau 2 buah motosikal ti berega RM23,800. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kitai kelemai tu. Ayan ke semangat keluarga Malaysia badiri kita empu serta belangusung pangan diri ngau sama nyaga pengerai. Jadi ngau tu aku Bumawin madah ke diri ngupuk dulu.